Reit te, dych chi'n barod am y sesiwn gyntaf, gwers 1 TPR, iawn? Felly, dwi eisiau dau berson, i ddod â cadair, i fan hyn, please. Just dau berson i ddod â chadair. Iawn? Mel, da iawn. A Rhys. Ardderchog. Da iawn. Iawn te. Helo. Bonjour, I mean hello. Helo. Diolch. Posture now, posture. Iawn, ie. Instantly, nes i fynd fel hyn. Iawn. O'r gorau. Dych chi just yn eistedd ac ymlacio. Ia? O. Dych chi yn zip. Iawn? Dim siarad. Just copio beth dwi'n neud. Iawn? Just copio. Iawn. Okay, iawn. Mimic, iawn? Mimicio. Copio, mimicio. Okay, iawn te. Oh yeah, Liz started already, da iawn. Codwch. Eisteddwch. Codwch. Eisteddwch. I did a 20-mile run this morning, my knees are killing me. Codwch. Eisteddwch. Codwch. Eisteddwch. Codwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Eisteddwch. Codwch. Cerddwch. You regret putting your name forwards now, don't you? Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eisteddwch. Codwch. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Trowch i'r chwith. Trowch i'r canol. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Trowch i'r chwith. Trowch i'r canol. Eisteddwch. Codwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Trowch i'r chwith. Trowch i'r canol. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Eisteddwch. Codwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dringwch. Scratching the wall. Dringwch, Rhys. Really? And when did you do this? In Wales? Go, you got the Sooner than you know it, Cariad. knuckle home. Credwch. Dringwch. Drinoth. Wouldn't you rather do this Zippio. than credwch? Dringwch. Credwch. Dringwch. Credwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Stopiwch. Eisteddwch. Codwch. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Trowch i'r chwith. Trowch i'r canol. Trowch rownd. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cerddwch nôl 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cerddwch mlaen 1, 2, 3. Trowch rownd. Edrychwch lan. Edrychwch lawr.
Edrychwch lan. Edrychwch lan. Little bird. Did you do a little bird? Sorry. Stretch. Edrychwch lan. Edrychwch lawr. Edrychwch lan. Edrychwch lawr. Edrychwch lan. Trowch i'r dde. Trowch i'r canol. Trowch i'r chwith. Trowch i'r canol. Dringwch. Rhedwch. Dringwch. Rhedwch. Dringwch. Rhedwch. Rhwyfwch. Oh, posture. Posture. It's all about posture in this game. Rhwyfwch. Oh, do you know what I'm doing? Rowing? Da iawn. Rhwyfwch. Nofiwch. Yn sedate. Rhwyfwch. Nofiwch. Dringwch. Rhedwch. Cerddwch mlaen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Diolch yn fawr. Right, now, I hope you learned something from that.